Mandena skanggipa an·sengba jokaniko nanga. Guwahati songjinmani hospital jeon na·a Meghalaya a·dokni MHIS card aro Ayushman card-chi sana man·a. Na·a ia hospital-o an·tangko sana man·gen aro iano bang·a sakon sana man·gipa ong·a. Ia hospital-ko Narayana Super Speciality Hospital minga, jean Guwahati songjinmani Bapatla-o donga. Tainang Kharkol dolongko tarie on·jani a·selo songni manderang da·ona neng·nikanirangko chakna gita nangtokenga. A·chik me·chik bi·sa saksako gipin jat ra·e kal·ake roaninba paragita. Uttarakhand a·doko sak 25 manderang gario songreangenggipa sina gita nangaha. Arunachal Pradesh a·doko question paper leak ong·gipani bidingo sakgittam manderangko rim·dapa. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knasokna. Badagimin 2017-18 bilsio Rongara Siju biapni gitcham MLA Ropur S Marakni tarie on·anggipa Tanyang-oni Karukol songona kabatgipa dolongko wachi garini somairango man·pakangani a·selo da·o namen neng·nikna gita nangtoknijok inenba talatanirangko on·angaha. Ia dolongba rama sorokko da·ona kingkingba mamung a·dok sorokni gita tarie on·anirangko chinga nikna gita man·pilkuja. Ia dolong MLA Rakkam A Sangmani nokona ba gittimona batsotgipa dolong ong·achim. Indiba Rakkam Sangma an·tangni nokona re·gipa dolongkon da·ona kingkingba tarie chipgija donenga inenba songni manderang suk u·ijanirangko aganangaha. Ia dolong nosto ong·ani a·selo Rakkam Sangma chidimpa an·tangni nokona gari re·angna gita man·jaenba rama tongsa donenba ja·achi re·angrongenga inenba kobor ra·etanirangko on·angaha. Ia dolongko MLA san re·ja, indiba Karukol songni bang·a manderangan salanti ia dolongko re·enba nanga korosrangko ka·na gita re·batenga inenba talatanirangko on·angaha. Songni nokni namgnina kamrangko ka·gen ine chanchiachim iandake ong·genchim ong·oba, da·ona kingkingba Rakkam A Sangma an·tang biapchi re·gipa ramako tarie on·kujaba, songni nokni manderang baksa apsan ku·monganirangko on·kujaninba talatanirangko on·angaha. Ia dolongko MLA saksan re·ja aro bang·bata manderangan nanga korosrangko ka·na gitaba ia biaprang gita songregiparang namen bang·batengani a·sel da·o neng·nikanirangko chalrongna gita nangtokenga aro mikka wachini somairangode ian manderangna kenchakaniba ong·enga inenba talatanirangko on·angaha. Rama jal·angrangko dilgiparangan tarie on·na gita nangchongmota aro a·dok sorokni scheme-rangko ra·baenba ramarangko name dake tarina gita nanga inenba songni manderang talatangaha. Iani gimin Tainangoni Karukolona kabatgipa dolongko ta·rake taripile on·china gita songni manderang didiataha. Maina jolni manderang ia dolongko nosto ong·ani a·sel re·a doanio bang·a neng·nikanirangko man·tokna gita nangengachim. Mongsongbate mikka wachi somaio gipin biaprangoni songreangna gita nangenggipa biaprangona bang·bata manderangan neng·nikanirangko chalrongna gita nangtokenga inenba talatanirangko on·angaha. Ianigipa obosta ong·gnioniko naljokna man·a gita bakan tarie on·pilgenchim ong·ode, chinga kusi ong·begen inenba songni saksa koborna aganangaha. Minggipin koborrangko knaokna, Uttarakhand a·dokni Pauri district-o bia ka·aniona re·anggipa manderang gari a·sel ong·anio sak 25 manderang sina gita nangjok inenba kobor ra·etanirangko on·angaha. Uttarakhand a·dokni Pauri biapo donggipa jea namen chubegipa a·kuang ong·achim, ia a·kuangchina romtomanga ja·man, gari bolsao sak 25 manderang a·sel ong·chakgipa biapon sina gita nangjok inenba kobor ra·etanirangko on·angaha. Ia biapo sak 50-na baten gadogipa manderangba donga, jeon da·o sak 20-na baten manderang saknaanirangko man·tokna gita nangkuenga. Je manderangan saknae dongna gita nangengachim uamangko sanchakram biapona rimangaha. Uamang bia ka·ani biaponacha re·angengachim, ia somoiosa iandakgipa obostarangko chalrongna gita nangjok inenba songni manderang kobor ra·etanirangko on·angaha. Ia songni manderangara ia bia ka·chakgipa biapona, Ladang biaponi Bironkol songonasa re·angengachim. Bang·a manderangan ia biapo 7:30 bajioni a·bachengenba re·chakatna gita a·bachengaha. Ia somoiosa ia obostao chagrongna gita nangaha. Ia obostao chagrongani ja·man bang·bata manderangan ia biapona dakchakna gita re·angaha. Iandake ong·genchim ong·oba a·sel ong·chakgipa biapon sigipa bang·jok inenba talatangaha. A·sel ong·ani somoio je manderangan saknaanirangko man·achim uamangko Riknikal aro Kotdwar Uttarakhand-ona sanabananirangko rakna gita ra·angaha. Uttarakhand a·dokni Chief Minister Pushkar Singh Dhamini koborna talatani gitade, uamang ia a·sel ong·chakgipa biapona obosta ong·gipani gimin name dake chanchiangnaba nirokanirangko dakna gita re·angaha. Uttarakhand a·dokni Chief Minister Pushkar Singh Dhami ian dake talatanirangko on·enga. Je manderangan saknaanirangko man·achim uamangko sanchakram biapona chinga watatman·aha. Prime Minister Narendra Modiba ia obosta ong·gipani bidingo an·tangni suk ong·janirangko aganangaha. Ia bas garian Pauri Uttarakhand-o kamrangko ka·enggipa ong·achimnenba talatanirangko on·engaha. Ian dake bang·e manderang sianiko nikanian namen ra·chakna aro duk ong·ani ong·anenba talatangaha. Minggipin koborko knaengkuna, me·chik aro bi·sarangni kosako nangmija kam ka·anirangko an·ching dingtang dingtang bakranganiko knasona gita man·engon, an·ching da·oba dingtang dakgipa koborrangko knasona gita man·taiaha. Je obostan Assam a·doko ong·aha. Re·anggipa October-ni 1 tariko knatogijaba kragijaba kamko A·chik me·chik bi·sa saksani kosako kamrangko ka·aha. Ia obostan balbala Godarbori minggipa biapo ong·joknenba saksa NGO-ni dilgipa talatanirangko on·angenga. Garo Jatiya Parishad minggipa dolni koborna talatanirangko man·soani gitade, ua me·chik bi·sa saksa klas 9-o poraienggipa chatri ong·achim. Ian dake ong·eon, puja chuti man·engmiting somoio, uni ripengska baksa noktangona re·bae pilengmiting somoio, Mohammad Alom minggipa mande saksa aro uni ripeng sakgni uamangko changchangenba apsan re·bapagipa uni ripeng me·a bi·sa saksako doke saknate donangani ja·mano, 300 metermang chel·achi rimna bangenba, me·chikko kragija dake kal·ake rojoknenba, badi ka·anio janabanirangko niksona gita man·enga. Garo Jatiya Parishad-ni President talatanirangko man·soani gitade, uming baksa re·angpagipa uni ripeng uamangoni joke katbaenba sepengbegipa songni manderangna ia obostani bidingo talate on·na gita man·angaha. Songni manderangni biapona sokangon ua me·chik bi·sa saksanko wate katangtokjoknenba kobor ra·etanirangko on·angaha. Ian dake me·chikni kosako nangmija kamrangko ka·ahani gimin dos dakgipa mandeko rim·enba nanga gita ja·kurangko de·china gita A·chikrang raken dabianirangko dakenga. Ian dake A·chik me·chik bi·sarangni kosako kragija dakgipa kattarangkoba kragijagipa kamrangko ka·ahani gimin dos dakgipako nanga gita sasti on·na gita nangchongmota aro ia dake me·chik bi·sarangko dra·e til·eke roanirangko nikanian namen ra·chakna man·gijan ong·chongmota aro indakgipa kamrangko chinga nichae dongna gita man·jawanenba Garo Jatiya Parishad-ni President koborna talatanirangko on·angaha. Ia obosta ong·ani somoiara sak 30 bajimangosa ong·aha. Ia obostani gimin Agia Police Station-o FIR ka·anirangko dakaha aro dos dakgipa manderangkoba rim·na gita man·joknenba kobor ra·etanirangko on·angenga. Ia indakgipa obostaoni naljokna gita an·ching sakantian simsakgipa ong·na gita nangchongmotenga aro dos dakgiparangko nanga gita sastirangko on·jaskalde ia indakgipa obostaoniko kenaoniko naljokatna gita man·jawanenba talatanirangko on·angaha. Special Investigation Cell Vigilance-ni talatanirangko man·soani gitade, Arunachal Pradesh Public Service Commission APSC question paper leak ong·gipani bidingo da·o sakgittam manderangko chinga rim·daptaina gita man·joknenba talatanirangko on·angaha. Iano sakgnide government officer-rangba jakdongpaanenba kobor ra·etanirangko on·angaha. Bang·bata changon government ba sorkario kam ka·enggipa officer-rangan ia indakgipa APSC-ni question paper-rangko leak ong·a dongenga aro an·tangtangni manderangko man·atna gita jotton ka·a donganenba talatanirangko on·angaha. Ia sakgittam rim·dapa man·gipa manderangara Binam Jomang bilsi 31 ong·gipa Junior Engineer, Panchayati Raj Department, Talung Jomang, aro gipin saksa officer, jekon Lot Ejing mingachim, ia mandeko East Siang District-oniko rim·na gita man·joknenba kobor ra·etanirangko on·angaha. APSC-ni question leak ong·gipao bang·a manderangkon chinga rim·na gita man·engaha, aro Special Investigation Cell Vigilance-ni gita bang·bata manderangko rim·na gita sandikuenganenba talatanirangko on·angaha. Itanagar police-rang da·o sakdok manderangko ia biaponiko rim·na gita man·engjok, aro gipin jak dongpagipa manderangko chinga sandikuenganenba kobor ra·etanirangko on·angaha. Sorkarini kuatimgipa Bamang Felix-ni koborna talatani gitade, ia obostani bidingo chinga jak donggipa manderangko sandikuenga, aro ia obostako chinga CBI-na jako nangnoknenba uamang talatanirangko on·angaha. A·dok sokgrini kamrangna ba sorkarini service-rangna kamrangko ra·ani somoio mongsongbate Arunachal Pradesh Public Service Commission-na ra·anio bang·bata question-rangko leak ong·atna jotton ka·ani gimin chinga rim·na gita jotton ka·enga. Maina bang·bata kamrangkon manderang altuae man·a gita jotton ka·a, iani a·selan jotton ka·gipa manderangba kamrangko man·a gita neng·anio ga·akskaengenba talatanirangko on·angaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoin jam ra·simangna gnigipa koborrangko ia channel pra·taengtegen. Pilakko mitela.